sakala paziko lapansi akufusa Mulungu subhanahu wa ta'ala mu Qur'an, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un linaftinahum fihi fitna ndi mayesero. Pasi pano sakumuopa Allah, ngati wolemera paziko lapansi pano sakugwira ntchito yosangalatsa Allah, ngati السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، تيامك الله سبحانه وتعالى ndikufun lazabu ino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama. Timpembe Allahu tabaraka wa ta'ala akatike kujanna yake ndikuti kumanisa ndiwo kundi do watu mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama. Tikukambirana kunena kuti wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, umoyo waziko lapansi siuli pokapoka kuti ndikatundu ongofuna kutayisirana nthawi, ndikatundu ongofuna kupeperesana, ndikatundu onyenga amene ndithu ambiri analiko amalikonda ziko lapansi, anapanga zochuluka pa ziko lapansi, koma tinaona mmene ankapita kumanda anatenga chani? Palibe chimene anatenga. Mukuyankhula kwa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama, iya manena kuti wama dunya illa kamathali ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu fil yammi falyanzur madha tarji'u minhu. Iye mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amapereka example ya ziko lapansi kunena kuti ziko lapansi mukafuna kulizindikira silili kuchuluka kwake pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala, si ili value yake pamaso pa Allahu tabaraka wa ta'ala kungopatula ngati mmodzi mwa inu kutenga chala chake ndikuika mu nyanja. Kutenga chala chako ndikuchika mu nyanja, kena konde uyang'ane zimene chala chija zingatenge kadontho kaja kamene kamatuluka ndi chala kaja kamene kokonde ziko lapansi zonse mazi amene asala mu nyanja aja zimenezo ndi zimene Allahu subhanahu wa ta'ala ali nazo wawasungira anthu amene ndi wokhulupirira. Timpempha Allahu tabaraka wa ta'ala kunena kuti atipase tawfik, atipase kuthekera kugwira ntchito zabwino zimene zizimusangalatsa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Imam Harun Rashid khalifatul mu'minina. Harun Rashid anali khalifa, president wa Islam mu nthawi yake. Anamanga palace, anamanga nyumba ya chifumu kotero kuti anaita na anthu nthawi yake kuti abwere azaone nyumba ya chifumu. Ataita na anthu aja, anthu anabwera kumiyamikira mosiyana. Kenako kunabwera Abul Atahiya rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mpangire chifundo. Iye Abul Atahiya adanena kumuza Harun Rashid kunena kuti palace imene wamanga imene ukufuna kuti anthu akuchemerere nayo lero lino, palace imene wamanga ukufuna kuti anthu aione aizindikire zimenezo zili chimozimozi ngati mmene anthu amapangira lero lino, kumanga manyumba amtengo wapatali, ma swimming pool alimenemo, chilichonse chimene akufuna chili mmenemo ali ndi ma air condition, chilichonse chimene amafuna pa umoyo wawo chili mmenemo. Nde Abul Atahiya iya danina kuti ishma bada laka saliman fi dhilli shahiqatil qusuri. Akumuza Harun Rashid kunena kuti ukhale mmene ungafunire paziko lapansi munthuzi wa palace yako uzinjoya mmene unganjoyere, kaya ukufuna coffee uzimwa mu palace yako kaya ukufuna zakudya zabwino zizipezeka mu palace yako Kena kwa dafotokoza kunena kuti fa idhan nufusu taghargharat, faidha nufusu taghargharat, ukumbukire tsiku limene mzimu wako Mulungu subhanahu wa ta'ala azauzule kutupilakolo mpaka na kufika na pakolingo. Faidha nufusu taghargharat fahunalika ta'lam muqinan ma kunta illa fi ghurur. Akuti kumeneko tsiku limenelo pamene moyo wako uzakhale ukusamusidwa mthupi makuti utuluke sopano, uzaziwa kuti nthawi yonse imene wakhala paziko lapansi kumakhala m'manyumba odula, kumadya zakudya zodula, kumakhala umoyo wapamwamba kwambiri,
inali kutaisa nthawi pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi dziko lapansi lilibe value pamaso pa Allahu tabaraka wa ta'ala. Chifukwa chake mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anangomaliza kunena kuti wabiha yajma'u man la aqla lahu. Dziko lapansili amalisonkhanisa uja amene alibe nzeru. Apa ali ndi makampani, apa ali ndi manyumba, apa zambiri mbiri, chuma chambiri mbiri, ngakhale kuganizako kuti chuma chimenechi ndizigwirisa ntchito kumusangalasa Allahu tabaraka wa ta'ala ayi nditu. Koma anthu otero mupite ku stadium mukapeza ali ndi ma shares, mupite mmalo wa zikondwerero zosiyana za ukafiri zimene zimabweresa mkwiyo pamaso pa Allahu tabaraka wa ta'ala, ali ndi ma shares. Siku limene tikubwerera kwa Allahu tabaraka wa ta'ala timatenga chani? Timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala atipase tawfiki yotakuliziwa ziko lapansi kunena kuti ndi umoyo onyenga zabwino zili kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mukhale pomwepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.